Free health screening camp ekta Saturday din Imkongliba Memorial District Hospital te ayojan kuribole ase. Etu opor Friday din Apollo Hospital Guwahati pra press conference ekta Hotel Metsubun te ayojan kurishe. Etu homoi tai khan pra janaishe ki May 20 to Apollo Day manai aro etu saal tai khan to etu din to Mokokchung manu khan logot manabo kuishe. Health camp te cardiology, neurosurgery, gastroenterology aro pediatrics nimite specialized doctors khan thakibo. Etu logot team pra police personnels, fire department, Assam Rifles aro alag khan nimite basic life savers training bi dibo aro doctors khan nimite continuous medical education dibo kuishe. Etu event organizing partner to North East Health Services ase aro etu to organization ekta ase kuntu North East states pra kun patient ke hoile bi tai khan ke medical journey te modot de. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.